Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Санаторий. Шифахана. Санаторий. Шифахана. Санаторий «Зеленая роща». Йәшел сауҡалыҡ шифаханаһы. Санаторий «Зеленая роща». Йәшел сауҡалыҡ шифаханаһы. Уфимский санаторий «Зеленая роща» возглавил депутат Госсобрания Республики Фиал Байтеряков. Өфөләге Йәшел сауҡалыҡ шифаханаһын республиканың Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай депутаты Фиал Байтирәков етәкләне. Уфимский санаторий «Зеленая роща» возглавил депутат Госсобрания Республики Фиал Байтеряков. Өфөләге Йәшел сауҡалыҡ шифаханаһын республиканың Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай депутаты Фиал Байтирәков етәкләне. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».